Mein Geliebtskind, der Tag hat kaum beginnen, und schon tragen den Gedanken das Gewicht von Dingen, die dich befördern. Du denkst an das, was fällt, was schiefgelaufen ist, und das, was der Angst matcht. Der Sturm kommt, nicht immer mit Regen. Und donner manchmal tobt still in deinem Inneren, aber hut ruf ich dich zur Ruhe. Nicht zur Flucht, sondern zur still in meinem Arm. In Johannes 16:33 heb ich der Gesagt, in der Welt habt ihr Angst. Aber seid getrost, ich heb die Welt überwunden, das bedeutet, auch wenn du dich schwach erhältst, bin ich stark genug juch bied. Auch wenn du kein Sang siehst, bin ich bereits in deinem Morgen. Ich bin nicht beherrscht von deiner. Not. Ich bin bereit, deren zu beginnen, wenn der Sturm aufzieht. Dann lauf nicht weglauf zu mir. Ich bin dein Zuflucht, dein Berg, dein Ort der Sicherheit, wenn eils am dich Bett. Du bist nicht dazu bestimmt, untersuchen. Du bist berufen, getrieben zu werden. Hält dich nicht länger an dem fest, was dich verletzt. Hält dich an mir fest. Mein Wort ist kein leeres Versprechen, yes, ist ein Anker für dein Ziel. Leise yes, sprich yes laut aus. Glaub daran, und wenn dein Stimm zu schwach ist, dann fällst dir nur meinen Namen, Jesus. Schon das reicht, Dunkelheit zur Skuweisen, hut. Leid ich dich ein, mach mein Frieden zu deiner Priorit. Lass den Lärm der Welt drown en Fenny, die in hers mein Fellstern. Ich ried lies, aber kraftvoll. Ich sage nicht, rei dich zusammen, sondern lend dich en mich, wenn du nicht weet, wie du beten sollst, beginn mit Dank. Dank von et das Tor zu meiner Gegenwart. Sag, Dank, Herr, dass du bist als dieser Tag. Dank, dass du mit mir gehst und dann rie. Ich bin da. Ich war, immer da. Und ich dich keinen Augenblick aus den Augen lassen. Gebet, Herr, ich bring dir diesen Tag, mit all seiner Unsicherheit und Unruhe. Lehr mich nicht gegen den Sturm. Zu kämpfen, sondern bei der zu ruhen. Strick meinen Glauben, auch wenn mein Sicht verschwimmt. Sei mein Anker, mein Halt, mein Gott. Ich vertrau dir. Amen dot ich einen Moment auf. Ja, genau jetzt. Leg dien Handy zur Seat, schlie dien Augen oder hält, Kurs in. Denn dies Botschaft ist kein Zufall. Inmitten deiner Dickheit, deiner. Fragen und Dienst stillen Schmerzes McT, Gott hut zu der Sprechen. Nicht mit Voru Riffen, sondern mit Lieb. Nicht mit Druck, sondern mit Frieden. Dies Wort sind nicht nur Trost. Sie sind ein Ruf. Ein Ruf zur CAC zu deinem Ursprung, zu deinem Vater, der dich nie vergessen hat. Blieb higher. Dies wenigen Minuten nen, die in hers wundern mein Geliebtskind. Du walkst auf, und bever du auch nur die Augen richtig vernest. Sind sie schon da die Gedanken, die dich beschweren? Was Word hut passieren? Word es besser? Oder Word es wieder ein Kampf, den du kaum schaffst? Ich sehe das. Ich sehe den still Erschwung, den Unsicherheit, den Angst vor dem. Was du nicht kontrollieren,
kannst. Aber bever du diesen Tag beginnst, mtti, ich dir etwas sagen, das tiefer geht als jede Sorge. Du bist nicht allein dort, in Johannes 16:33 heb ich gesagt, in der Welt habt ihr Angst. Aber seid getrost, ich heb die Welt überwunden, das ist. Kein Vers Versantage, yes ist Wahrheit, jeden Moment deines Lebens du wirst Street reme erleben. Das versprich ich dir nicht anders. Aber du wirst nie einen Sturm durchqueren sen, und das ich mit dir bin. Ich bin der Fried inmitten deiner Angst, das liegt in deinem Nebel, die fest Hand, die dich hält, wenn eils in der zittert, wenn du bist dich bei mir aus. Wenn du dich schwach hältst, ich bin dein Stück. Wenn du kein Wort mehr hast, ich wirst dien schweigen. Der Feind mtti, dass du glaubst, du bist befördert, bersichen, vergessen. Aber ich sage dir hüt, du bist getrigen. Du bist geliebt. Du bist in meiner Hand. Und niemand kann dich mehr enttrehen. Lass den Tag nicht mit Angst beginnen. Beginn mit Vertrauen. Sag mir gebet. Herr, ich wei nicht, was kommt, aber ich wei, du bist, ich leid dich. Jeden Schritt hüt mit mir zu gehen. Nicht in Hektik, nicht in Sorgen, sondern in dem Wissen, dass ich, die in Gott, mit dir bin. Das mein Blick vor der Herget und mein Gt der Folt, lies mein Wort, hüt nicht nur wie ein Butch, lies es wie einen persönlichen Brief in die in hers. Denn das ist es, und wenn der Sturm wirklich kommt, wenn das unvorhergessen dich. Berischt neer dich, ich heb nicht versprochen, dich vor allem zu bewahren, aber ich heb versprochen, dich durch als Hinderk zu tragen. Gebet, Herr, ich fanny mein Hers diesen Tag. Du kennst mein Grenzen, mein Sorgen, mein Fragen. Ich geb dir, was ich nicht würstig, und nimm deinen Frieden an, den ich nicht erklären kann. Sei mein Anker, mein Schatz, mein Licht. Ich vertrau dir auch im Sturm. Amen, mein geliebtes Kind. Wie oft hast du schon gebetet, und nix ist passiert. Du hast geweint, gehofft, geglaubt, aber der Himmel schien schweigend. Ich wei, wie sehr dich das verletzt hat. Ich kenn die Enttäuschung, die sich langsam in deinem Herzen eingenistet hat. Aber hüt bitt ich dich, gib nicht auf. Denn kein einziges Gebet ist bei mir verloren gegangen, der gerecht schreit, und der Herr hört, und tet hinaus aller Seiner, not Psalm 34:18. Auch wenn du kein Veränderung siehst, ich Jedes Wort. Auch wenn du nix beaust. Ich arbeite im verborgenen Gebet, ist nicht wie ein Lichtschalter, den man umlegt und sofort Resultat sieht. Es ist wie ein Samen, der in die Erd gelegt wird. Ein Zeit lang sieht man gar nix. Aber unter der Oberfläche geschieht etwas. Wundervolles. Ich neer, ich work, ich bereit vor. Unser rechten seid nicht zu fahrreich, nicht zu spät bricht, der Siegen durch. Dien Gebiet bewiegen nicht, nur mein Hand, sie verndern auch, die in hers. Jedes Mal, wenn du betest, fandest du dien in ersts, mein Gegenwart. Und selbst. Wenn ich wort, sage ich niemals nie, ich wei, das Gettel der schwurfelt. Ich wei, dass du antworten willst.
Aber ich sehe weiter als du. Ich way was du brauchst nicht nur den Moment, sondern dein ganzes Leben vertrau mir. Auch in der Still bin ich da. Auch im scheinbaren Schweigen ried ich vielleicht auf anderweis, durch einen Vers, einen Menschen, einen Gedanken mitten in der Nacht. Sei wachsam. Ich sprech oft leiser, wenn ich möchte, dass du näher kommst, und wenn du die worst warm Worten erinnere dich daran, wie true ich in der Vergangenheit war. Wie ich ren verniet, als du dachtest, es keen. Wie ich dich getrigen. Heb, obwohl du dachtest, du redest fallen, heilt, durch. Ich bin nicht ein Ferner, ich bin die Invader. Ich zu. Ich sehe dein Herz. Ich sehe drin. Und ich antwort nicht nach deinem Zeitplan, sondern nach meiner vollkommenen Weisheit, hüt, genau, hüt, verstem nicht. Sprich mit mir. Auch wenn es nur ein Seufzen ist, auch wenn du nur sagst. Herr, ich way nicht mehr weiter, ich dich nicht wegstone, ich der Nähe sein. Gebet, weder, ich heb so oft gewordet, gehofft, gezweifelt. Manchmal verleih ich mich, also wie du mich nicht hörst. Aber hüt glaub ich neu, du bist da. Du wirkst, auch wenn ich nix sehe. Strick meinen Glauben, lehr mich Geduld und hilf. Mir, der zu vertrauen bis die Antwort kommt. Amen, mein Kind, ich sehe deinen Schmerz. Vielleicht versuchst du, in zu versticken, zu verdrängen, stark zu bleiben ander. Aber ich kenn dich. Ich kenn jede Wund, jede Erinnerung, die dich nachts nicht schlafen lässt. Ich way, wie sich dein Herz anfällt, wenn niemand da ist, der dich würstet, und ich sage der hüt, ich bin gerer als dein Schmerz, gerer als das. Was der Gentleman Word. Gerer als das, was dich zerbrochen hat dort in Psalm 147 to 3 Stet geschrieben, heilt, die zerbrochenen Herzen sind, und verbandet ihr Wunden, das ist kein Schnur, sprach, das ist mein Relit dich, du. Fragst dich vielleicht, warum lässt Gott das zu? Warum hat nicht ihn gerufen? Mein Kind, du wirst es jetzt nicht als. Du siehst nur Fragmente, aber ich sehe das ganz Bild. Ich way, was du brauchst, wirklich frei zu sein. Manchmal lass ich zu, dass dein Herz zerbricht, nicht. Dich zu verletzen, sondern Raum zu schaffen etwas Tiefers. Echtes Vertrauen. Ein Lieb, die nicht auf Ohren Umstand basiert, ich bin nicht der Gott, der den Tränen ignoriert. Ich bin der mit, der weint. Ich war bei der in dem Moment, als du verlassen wurdest, als du enttäuscht wurdest, als du dachtest, es sei vorbei. Ich war da und ich bin es nach immer, aber ich bin auch der Gott, der dich wieder aufrichtet, der aus Asch schneit entstehen lässt, der ein neue Geschick schreit, nicht trotz deines Schmerzes, sondern gerade. Durch in hin, durch auf, dich selbst darf so verteilen, dass du schwach bist. Du darfst weinen. Du darfst W10 sein. Du darfst ehrlich sein mit mir ich hält das aus. Denn mein Lieb zu dir ist nicht zerbrechlich,
Sie ist juig, ich möchte, der Hut mut zusprechen. Du wirst nicht immer in diesem Schmerz bleiben. Word nicht das letzte Wort haben. Ich bin das letzte Wort. Und mein Wort deinem Leben ist Heilung. Hoffnung. Wiederherstellung vertrau mir. Auch wenn du den Weg nicht wüsstest, gib mir dein Herz. Auch wenn es brennt. Ich word es. Heilen, formen an mit meinem Frieden erflehen. Gebet, Herr, mein Herz ist mein Schmerz sitzt tief. Aber ich finde mich der Hut ganz neu. Heil was Verlet's Word. Sieg mir, dass du mich nie verlassen hast. Lehr mich, dass selbst mein dunkelsten Tage von deinem Licht erreicht werden nen. Ich glaub, du bist gerer auch als. Das was mich zerbrochen hat. Amen, mein geliebtes Kind. Du trägst mehr mit dir, als andere Sachen nen. Erinnerungen, die dich beschweren. Fehler, die du beruhst. Entscheidungen, die du gern ungeschen machen redest. Vielleicht hörst du dies Liestim in dir, die sagt, du bist nicht mehr würdig. Du hast zu viel falsch gemacht, aber ich sage der Hut etwas anders. Etwas, das tiefer geht als dein Schuld. Dein Vergangenheit bestimmt nicht, dein Zukunft ist gemmend in Christus. So ist ein neue Creator. Das Alte ist vergangen. SIE, Neues ist geworden. 2 Korinther 5,17. Du bist nicht definiert. Durch das, was du getan hast. Du bist definiert durch das, was ich dich getan heb am Kreuz aus Lieb. Ich heb den SND nicht nur gesehen. Ich heb sie getrigen. Und ich heb sie der nicht angerechnet. Ich heb sie der vergeben, was du beruhst, heb ich längst. In mir der Neid dürfen. Ich hält es der nicht mehr, vor warum solltest du es also selbst tun? Die Vergangenheit kann der Lektionen bringen, ja. Aber sie darf dich nicht fesseln. Ich heb dich die Freiheit erschaffen, nicht die Ketten der Scham, wenn ander dich en dien Fehler erinnern, ich erinnere dich en dien Berufung. Wenn dien Herz dich anklatt, ich sprech dich frei. Und wenn du selbst nicht mehr an dich glaubst, ich glaub an das, was ich in dich hineingelegt heb, du bist nicht den Niederlagen. Du bist nicht den Schmerz. Du bist mein Werk ein. Werk in Entwicklung, aber von Anfang an geliet, las Hut los, was dich zerkult. Gib mir den Scham. Gib mir den Vergangenheit. Ich mach daraus ein Zeugnis. Was einst dunkel war, durch dich Licht bringen Ender, die geschickt, die du verstigen willst, einmal die geschickt sein, durch die Ender Heilung finden, wenn du mir erlaubst, sie zu verwandel, vertrau dem, was ich bier. Dich sage nicht dem, was Ender meinen oder, was du selbst denkst. Du bist mehr, viel mehr. Du bist neu. Gebet, Herr, ich bring der Hut mein Vergangenheit. Als was ich beruh. Als was mich zerkult. Vergib mir, was ich nicht loslassen kann. Heil, was in mir gefangen ist. Lass mich lernen, mich selbst mit deinen Augen zu sehen, geliebt, erneuert, befreit. Ich will in deiner Wahrheit leben,
nicht in minor should. Amen, mean kind, ich way. Wie sich leer enthält. Die Zeit in der Eilstrocken scheint. Dien Gebiet prallen wie Regen auf Stein. Dien Ziel hält sich dien Hoffnung zerbrechlich. Du fragst dich, hat Gott mich vergessen? Doch, hut sage ich dir, auch wenn du dich in einer WST befindest, ich bin MIT, der dort. Und in der WST West neues Leben SIE. Ich will ein neues schaffen. Jetzt West es auf, erkennt ihr's denn nicht. Ich match einen Weg in der WST und Wasserstrom der ein. Jesaja 43:19, die WST ist kein Ort der Streif Sie ist ein Ort der Vorbereitung. In der Still, fern von Abelkung, spricht mein Stimm am deutlichsten. Wenn eils. Dich, still word, kannst du endlich rennen. Was ich der schon lang zuveel stern wollt. Vielleicht hast du das Jeff hull, dass du stecken geblieben bist. Doch ich sehe, dass du gerade in diesem scheinbaren Stillstand innerlich west. Du lernst zu vertrauen, zu sein, zu hoffen, zu erfüllen, zu glauben, obwohl du kein Beweis hast, ich bin derselbe Gott, der Manna vom Himmel regnen lei. Derselbe, der Wasser aus dem Felsensprudel lei. Und ich bin auch heut nach derselbe. Ich las dich nicht verdersten. Ich las dich nicht untergehen. Vertrau mir in der WST. Auch wenn der Weg einsam ist Jeff hört. Auch wenn du kein Richtung siehst, ich bin dien Weg. Auch wenn dien Ziel dir steht, ich bin dien Wasser des Lebens. Wenn du dich in der WST befindest, heit das nicht, dass du vom Weg abgekommen bist. Vielleicht bist du genau da, wo ich dich haben will, dien Herr zu reinigen, dien Sinn zu schreffen und deinen Glauben zu festigen, und wenn die Zeit gekommen ist, werd ich dich hinausfreien, mit neuer Kraft, mit klarem Blick und mit einem Herzen. Das tiefer Lied als Jesuver heilt durch. Ich bin in der Still. Ich bin in der Hitze. Ich bin im Staub. Und ich bin in der Gebet. Weder, manchmal verliere ich mich leer und verloren. Doch, heut erken ich, auch in der WST bist du bei mir. Du hast mich nicht vergessen. Du formst mich, stärkst mich, bereitest mich vor. Fanny mein Augen, damit ich sehe, was du wachsen lässt mitten im Trockenland meiner Seele. Ich vertrau dir. Amen, mein Kind, du bist vom Kämpfen. Ich sehe es. Jeden Tag versuchst du, stark zu sein. Als im Griff zu haben, einander zu sein. Dich nicht zu lassen. Doch tief in der schreit etwas. Ich kann nicht mehr, und das ist kein Zeichen von Schwäche, es ist ein Ruf nach mehr dort into. Mos 14:14 steht, der Herr Word, euch kämpfen, ihr aber sollt still sein, dies ist mein Einladung. Und dich, du musst nicht als selbst tragen. Du musst nicht als allein lernen. Ich kämpfe dich, ich bin der Herr der Herrscher, der Sieger Bier als sichtbar und unsichtbar. Was dich befördert mich nicht. Was dich wie ein unberührbarer Berg aussieht, ist mich nur ein Schritt, lass los, was du krampfhaft festhält. Dien Ängste, dien Plan, dien Sorge, als richtig zu machen. Du,
Darfst zur Ruhe kommen nicht, while alles unter Control ist, sondern weil ich alles in der Hand hält. Du würdest nicht dazu gestgeven, ständig im Burl Bensmittes zu leben. Ich heb dich den Frieden berufen. Den Glauben. Das Vertrauen in mein Kraft, nicht in den, wenn der Feind der Zweifel stört, dass du versagt hast erinnere in deren, dass ich dich gestorben bin. Wenn die Angst dich lähmt. Sprich meinen, nehmen. Wenn du denkst, du hast kein Kraft mehr Ruhe in mir, und ich werd dich erneuern, ich kämpfe aufwiegen, die du nicht siehst. Ich beweeg Hörsen, lenkomstend, fanny Tränen verbergen. Mein Timing ist vollkommen. Und wenn du auf mich vertraust, wirst du erleben, dass selbst den tiefst niederlagsam Teil den Siegsplans Word mein Kind, der Kampf gärt. Mir, du darfst mir folgen nicht, worin marscheren, in Angst. Du darfst loslassen nicht, weil du aufgibst, sondern weil du mir Raum gibst zu handeln. Hut sage ich dir, du bist nicht verlassen. Du bist nicht hilflos. Du bist nicht befördert. Du bist mein. Und ich kämpfe dich mit einer Lieb, deine versagt. Gebet, Herr, ich bin die warm kämpfen. Ich heb versagt, zu kontrollieren, zu verstehen. Doch, hut lieg ich meinen Kampf in den Ende. Kämpfe mich. Gib mir Ruhe, wo ich angespannt bin. Gib mir Frieden, wo ich Furcht heb. Ich vertrau deiner Stärke mehr als meiner. Amen, mein geliebtes Kind. Du versagst, yes, so sehr. Du willst, yes, richtig machen, willst stark wirken, willst general. Doch tief in der liegt, da is lies Angst. Bin ich getjennig? Bin ich würdig? Bin ich liebenswert? Und ich sage der Hut nicht als Richter, sondern als Vater. Deine Identität liegt nicht in dem, was du tust, sondern in dem, du in mir bist. Du musst dich nicht beweisen. Nicht vor mir, nicht vor anderen, nicht einmal vor dir selbst. Ich heb dich geliebt. Nach bever du urgendet was geliestet hast. Ich heb dich auserwählt, nicht wegen deiner Fähigkeiten, sondern weil mein Herz dich kennt. Sieh, ich heb dich in mein Handflächen gezeichnet. Jesaja 49-16. Dein Name ist in mir eingeschrieben. Du bist nicht einer unter vielen. Du bist einzigartig, dies Welt misst dich en Erfolg, ansehen, uren Ergebnissen. Aber ich sehe das Herz. Und wenn dein Herz nach mir ruft, dann ist das genig, du darfst versagen. Du darfst Zweifel. Du darfst schwach sein, denn das ändert nichts an meiner Liebe zu dir. Ich bin nicht enttäuscht von dir. Ich bin nicht beherrscht von deiner Menschlichkeit. Ich wusste, wer du bist, als ich dich rief und ich heb. Dich trotzdem erwählt. Mein Kind, lass die Masken fallen. Herauf, dich anzupassen, dich zu verstehen, dich kleiner zu machen, als du bist. Du bist mein Ebenbild nicht perfekt, aber wertvoll. Nicht fehlerfrei, aber weil deine Identität liegt nicht in deiner Vergangenheit, nicht in deiner Rolle, nicht in den Worten anderer. Deine Identität liegt in meinem Wort. Geliebt, erlst, gehalten, wenn du hut nix weiter schaffst, zu atmen, du bist
trotzdem mein. Wenn du zweifelst, ob du genig bist, ich fällst dir zu. Du bist mehr als genig in meinen Augen, verurteil den Selbstbild nicht in Meinungen, sondern in meiner Wahrheit. Und du wirst feststehen, auch wenn der Wind bläst. Gebet, weder, so oft vergesse ich, wer ich wirklich bin. Ich versuch, mich zu beweisen, zu leisten, zu general. Doch, heut will ich ruhen in deiner Wahrheit. Ich bin dien kein das ist. Genug. Strick mein Herz, heil mein Bild von mir selbst, und lehr mich mit deinen Augen zu sehen. Amen, mein Kind. Ich heb gesehen, wie dien Glaub gewankt hat. Ich heb den Fragen geehrt, den Gedanken gelesen, den stillen Tränen gespart. Du hast dich vielleicht geschämt, weil dien Vertrauen nicht mehr so stark war wie vorher. Aber ich sage dir heut, ich bin true auch wenn du zweifelst mein. Lieb zu dir ich hängt nicht an deiner Leistung, auch nicht an der Stück deines Glaubens. Sie ich hängt allein an meinem Wesen, und ich bin lieb, ich bin bestig, ich bin true wenn wir untrue sind, blieb true. Denn kann sich selbst nicht verleugnen, tu. Timotheus 2,13, du bist nicht der Erst, der gezweifelt hat. Abraham, Mose, Elia, Petrus alle hatten Momente des Zweifels, der Schwäche, der Angst. Aber ich heb sie nicht verworfen. Ich heb sie näher zu mir gezogen, nicht trotz ihres Zweifels, sondern gerade deshalb Zweifel heit nicht das du mich verlassen hast. Zweifel bedeutet, dass du ehrlich ringst, und das ist der Anfang von echtem Glauben. Einem Glauben, der nicht auf Gefühl basiert, sondern auf Entscheidung. Wenn dein Herz heut zittert, dann hält dich an meiner True fest. Sie ist wie ein Fels in der Brandung. Ich warn dir mich nicht. Ich bin derselbe gestern, heut und in Ewigkeit, verteil dich nicht efter dien in ihrs Fragen. Komm mit deinen Zweifel zu mir. Ich wies dich nicht ab, ich nehm dich in den Arm. Ich werd dich daran erinnern, was ich schon in deinem Leben getan heb. Ich werd dich lehren, mir zu vertrauen, Schritt für Schritt. Nicht mit Druck, sondern mit Geduld. Du darfst beten, Herr, ich glaub, hilf meinem Unglauben. Und ich werd antworten. Nicht mit Zorn, sondern mit Neid. Nicht mit Distanz, sondern mit Vertrau, mehr in kleinen Schritten. Fanny dien hers neu fr mein Wort. Sprich es aus auch wenn din Stimm zittert. Leise es auch wenn du nicht eils wirstest. Und du wirst sagen, wie dien Glaub west nicht durch den Kraft, sondern durch mein True. Gebet, Herr, manchmal fällt es mir schwer zu glauben. Ich zweifel, ich schwank, ich frage mich, ob du wirklich da bist. Aber heut hält ich mich fest an deiner True. Du beliebst, auch wenn ich schwach bin. Strick mein Herz, baue meinen Glauben neu auf, und erinnere mich, ich bin nicht allein. Amen, mein Kind, ich weiß, dass es nicht leicht ist, mich zu preisen, wenn dien Herz schmerzt, wenn Tränen den Sicht verschleiern und den Wort schwör. Werden, weil du nicht wirstest, was ich gerad tu.
Undak sage, ich der. Jano dan mitten, Schmerz hat, en lob die greet kraft, ich will den hören, lob analysiert. Sein lob soll immer dar in meinem Mund sein. Psalm 34. Tu lob ist nicht, nur ein Ausdruck, deiner Freude, yes, ist ein Waff, in deiner not. Wenn du mich lobst, obwohl du gerade leidest, beckenst, du mit deinem HÖREN, ich vertrau dir mehr. Als dem was ich sehe, du erhebst den Ziel Bier den Schmerz, Bier das was du erhältst. Du gibst mir Raum zu wirken, selbst wenn du kein Antworten hast, ich weh, das Lob in dunklen Zeiten ein Opfer, ist doch, yes, ist ein Opfer. Das mein Herz tief Bier hört. Denn es kommt aus einem Ort der Echtheit, des Vertrauens. Der Hingabe, wenn du lobst, wunderst du nicht, immer, sofort den Umstand, aber du wunderst deinen Blick. Und manchmal ist genau das der erste Schritt zur Heilung. Paulus und Silas lobten mich in der Gefnischel mitten in der Dunkelheit, in Ketten, nach Schlägen. Und ich lei die Erdbeben, verniet die Tränen, sprengt die Fessel, die in Lob hat dieselbe Kraft. Nicht weil du laut singst, sondern weil du trotz allem glaubst, sag mir hüt. Ich pries dich, auch wenn ich wien. Ich lob dich, auch wenn ich nicht wüsste. Ich erheb dich, weil du Gott bist, auch wenn mein Leben es gerade nicht siegt, und dann wirst du erleben, wie sich etwas in der Wundert. Vielleicht nicht sofort, urlich, aber innerlich wird Frieden kommen. Kraft. Hoffnung, Lob ist kein Jeff, es ist eine Entscheidung. Eine Entscheidung, den Augen auf mich zu richten, anstatt auf den Schmerz. Ich bin würdig in der Freude und im Lied. Und ich bin bei der Auch mitten in deinem Lobgesang mit Gebrechener Stimme. Gebet, weder, ich will dich loben, auch, wenn mein Herz schwer ist. Ich will dich preisen, nicht weil Gott ist, sondern weil du Gott bist. Lehr mich, dich nicht nur mit Liedern zu ehren, sondern mit einem offenen, vertrauenden Herzen. Nimm mein Lob und all Zeichen meiner Lieb, meines Glaubens und meiner Hoffnung. Amen, mein geliebtes Kind, du hast einen langen Weg hinter dir. Hin und Tiefen, Zweifel und Hoffnung, Tränen und klein Siege. Vielleicht fragst du dich, ob all das wirklich so etwas erhört, ob dien Leben im End wirklich ein Bedeutung hat. Ich sage dir hüt, ja, denn ich bin der Gott, der nicht nur beginnt, ich bin der Gott, der vollendet, ich bin Gewiss, dass der das gut Work in euch angefangen hat, es auch wollenden Word bis an den Tag Christi Jesu, Philipper. 1:26 Du bist kein unfertiges Projekt, kein Streetwork. Du bist mein Kunstwerk in Entstehung, und ich bin noch nicht fertig mit dir. Was du als Brutsch siehst, siehe ich als grundlich verschneit, ich nuts Jed Erfahrung, Jed Wund, Jed verzweifelt stand, dich tiefer in mein Gegenwart zu erfrennen. Ich verwandel Asch in Schneid, Dunkelheit in Licht, Niederlagen. In Zugnis, was du als Umweg empfindest, or oft mein Erfrung. Was du als Verlerin Zeit betrachtest, or mein Schutz. Was du als stiller Let hast, or der Boden, auf dem ich dien Herz vorbereitet heb, ich arbeit in der sanft, bestig, tief. Und ich
word dich nicht loslassen, bis mein Work in. Der Glant wie Gold.hr auf, dich mit anderen zu vergleichen. Sie haben ihr Geschick du hast den. Und ich bin der Autor von beiden. Du brauchst kein Copy sein. Du bist ein Original, mein Neid reicht aus. Mein Geduld hört nie auf. Mein Lieb ist der Rotfaden, der sich durch jede Zeil deines Lebens sieht, und wenn du denkst, ich heb nix mehr zu geben, dann wirst du sehen, dass ich gerade dann am meisten durch dich work. Nicht durch Perfektion, sondern durch Hingabe. Nicht durch Kraft, sondern durch Vertrauen. Heut ist nicht das End, heut ist ein neuer Anfang. Ich bin mit dir. Ich bin für dich. Und ich wird dich weiter freuen. Bis der Tag kommt, an dem du erkennst an mein Werk in der Wallendet ist. Gebet, Herr, Dank, dass du in mir arbeitest, auch wenn ich es nicht immer sehe. Dank, dass du mich nicht aufgibst. Ich vertrau dir mein Herz, mein Leben, mein Zukunft an. Vollendig, was du begonnen hast. Mach mich zu dem Menschen, den du schon immer in mir gesehen hast. Und lass mein Leben ein Spiegel deiner True sein. Amen.